thatu bulte le zol nei te bung som sari pakhatna swalna le inchirna Bible hian mi ti fakna asoi tlem hle a mi piang to zinga chaber te po until ti thatchiat na in mun alwa zim khopa he hian tum anei lova zirtir nei lo ani hek lo mi in thatna am nei zong zong te hi pathian thil thon pek ani a until ti tha te po Krista zara pathian khongai na a tho ani anni na le anti engkim chu pathian ro puina na anbat fek awangin ata anni a akuta manrua mai anni hei ai la poimo le zok bible in azirtir chu mishing fak le choi moi hi thil lo ani achan chu mi in pathiana in ngana chu a hlo daya ama chakna arin chuan atlunge ngei don ani mishingin ama aya chakjok mel mate adawa kan buan te hi ti sa le thi sen anni si lo lalna te le thunei na te le he thim chunga khovel ro rel tu te le van huna te tharau swal ho omte anni zoke keima ni chakna in harsatna kan su kyang theilo engpo pathian nen atanga rilru la pen tu le mani a din tumna le mani in choi moina lam reng chu kan tluk na thlen tu ani Bible tumber chu mishing chakna a in ngatlova pathian thil ti theina a in ngatura fui hi ani mani in rin tok na le mani in choi moina chu Davida tluk na in tran na ani fakder na te nom si bol chak na le ro pui du na te chu achunga na tho nei lovin a omlo anvela namdang te ne na in chopol na po in swal na athena khot chak mi te dana chuan khwa le tuite swalna an ngai zam theilo ang chu laltan chuan thiam lo channa ani velova khwa le tuite chu khwa khirna hnuaya an om angin lal ber chu a om velo hengte hian Davida chu swalna angai nep tir sot ani Jehova chakna a in ngai tloma in nga ain afin na le a theina a in nga tranta a chakna hnar om chun pathian ne na tanga aril ru setanan ati shan thei vele mishing pian pui swalna chakna thiang hlim lo chu alo thole a mel man na tho chu voi le khata ti ngin thut lovin aruk te in omdan thatwang shuikul chu ati nginga atira chuan thil te thamte angin alanga pathian chunga rin omna le ama a in nga na pum hlum chu thamin khovel ti dan le omdan zomdu zokna alo om thin ani amon mi te dawna chu atop ma in Davida chuan sipai te chu Zoaba kuta da in Jerusalema akir sana Surya mi te chu Israel ten antudol to a amon haute po anni ngei don ti achiang to a ne na lukhong le rorel to thil ti thei le fing ani na a choi moina chuan Davida chu a hwal vela tuna ol thong le in tha da a om lai tak chuan bum tu chuan aril rulo ana hun rem chang alo zonga pathianin Davida chu nai chila du sakna achunga alantir chan chu anung chang soi selbo chu vonghim reng thei tura chakna ane nanani nima sila chu tia lung kham nei hau lo le khosa thei to ka in shiat lai chuan pathian avon na chu tha in Davida chuan swal bol lo kai chu anuna alo thlenta a wanin arwat nam shwai tu pathianin adan ken ko tura athan chuan thurat te chu alo rabeta thil swal ti tumte le ti thai tu ni jok tur chuan an kutte ati chak sak ta zoka tun malam chuan shi omna kara om lai te chuan rin om taka omin athu chu pathian ne na athlena ake atana thangchar sen lo kam chu bel thei turin lalpa kutin ashwai thina ma se tuna thil ti swal bok ze bogin aswal na in akai hnoina laka tal chwana tur zongin abuaya betsebi lalti boy mak khopa mel tha chu Davida sipai lalrin om berle waisen ber hit me uriano pui alaw ni rengmaya dan bo chia na chu highland ni ta se enge lo thengang ti tu man an mulok theilo pathian dana chuan uire chu ti hlum tur ani a chu tiang se pai tho thang tra le chuan om tak mai chu za thak taka apoi khoi sak ani awang chuan lal chu athadu mai theya ani lo le helna in namte chu
a khoi che thei ani Davidan a thil swal ti khu atum na zong zong chu a lo chama Satan a thil ti thei na ama a in pe a lo omin a hwala atan chuan thi na a in ming chiat na chu a thalo ta zoka pe hel na kong pakhat alo langa amang an awang chuan uire na chu twal tha in a bel chha ngala chiat na a swal hung tu chuan Davidan tan chiat na azong zela an thlep na to chu chi sang ni ma sela pathian dan bo chiat na a shwailu an ni ve a Davida chuan heti hian a ngai tu a uria chu mel ma kuta a thi chuan a thi na mo chu lal in thleng chuan chuilu ani lawanga ti chuan Betsebi chu zalen takin Davida nu pui ani thei tu anga rin lel na chu alo kiang anga lal ro pui na chuan ngai a o ang ti in ama thi na tur thu pek ngai chu uria chu ken tir ani a lal ne na tanga lekha zoaba ne na alan chu hei hi ani uria chu ral zwal na lai bera ma ton tir ula an tha a thi hlau nan tha tham ro u tum khat zoaban a chan om lova twal thata a in ti bol lo to awangin lal thu chu azom she lova ti chuan uria chu amon mi tingun na ma ti hlum ani ta a tunma chuan Davida chu ro rel tu tha lal dang thluk lo ani thina a chanchin po hetiang hian zia kani ami zong zong te chunga chuan fel takin ro arela a thatna awangin ami te rin na le choi moina adonga nima sila pathian kalsana swalna lama athek awangin chuti lai chuan setana thoktu aloni a pathianin apek thune na le din mun chu ala chel cheu awang hian adin mun chu a hlo om chung po in thu oya a in chala Zoaba pathian ay lal chunga rin om thang zok tu chuan lal thu pek awangin pathian dan abo cheboka pathianin Davida ne na thune ina apek hi pathian dan rem zong chawa mang tur ani pathian dan kal zonga athu pek zom na chu swalani ro rel tu a om te hi pathian ruatan ni nima sela pathian dan kal zong ani chuan kan zom tur ani law tirko polan korin mi te ne na azia khi omdan tha kanzom tur ko mu in mizir tu ni ro u keipo krista zir tu kani ang bokhian ati ani athu pek ti hlotlina Davida ne na thon chu zoaba emolal emo inkai noina tel haulo tura film khur ta ka siam ani a zoaba chuan amitir chu lal ne na indau chanchin zong zong isoi zuwa athin a ur thu chuan ichia lo hit mi uria po kha athi asin ti angche ati a ti chuan amitir chu akalta a avathenga zoaban atir chan zong zong chu Davida ashila lal chuan heti hian a changa zoaban he na chuan heti hian va soiro heng hian iril ru tilom lo chuang su se khandai chuan tu ma a thei si lo nasale zwalin khwa chu bei ula ti chero u ti in fuiro Betsebin dan anga apasal sun hun bi amanzo chuan Davida chuan a in lama ashwai tira anupuya aneita a chiale tha sha na thiang manga ama nun na ngei zong tu lalpa shak thi ngai lut na neya kutkhak du lo tu khan asipai jinga hwai sen lerin om ber chunga thil swalati a ati lumboka aswalna loman chu tu ma ti buai lova chen abei seya karei mo rangka chak thiang lim chu alo thim ta engimoti in rangka chak thami chu alo danglam zauta atira tangin setana chuan mi ti hne na dan bo chian na chuan lok na anei thin ti asoya vantir ko ti chu swal turin athlem thlu in chutiang chuan adamale eve chu swala athlem thlu a pathian thu oilo na a mi puite chu ala shwai fawa dan bo chian na kong chu tha om taka lang atop na chu thi na kong ni si a om hemi konga kala swal na ra te akhak zia tem to a ahun taka kirle te chu anhlim thin pathianin aza ngai na in Davida chuan bum na swal ra chu boral puider tura thema om turin anhu chhia lova Israel te awang liaw liawin pathian chu aron inrol atula hun alokal zela Betsebi laka Davida che swal na chu shia chwa alo ni a uria thi na tur alo ra manlok ani rin na a oma lalpa chu ti ming liawin a oma
Davida chu adu sakin achoi moi thina Davida swalna chuan Pathian nungchang a chezongin atilanga aming chu mu sit omin asiama Israel te chu Pathian mi an ni na din mun atihnyama mitam tak thinlunga tenna ati kyam saka Pathian mangai lo le ji lo tu ten dan bo chiat an ngam pat pha ani Davida zil turin zolne na thana chu tir ani a thucha thinchong tak ani lalber chu tiang hau na tok tu chuan a hau tu chu enge mokonga ti hlum lova chwa tu chu tlemte an ni ang na thana chuan tim lovin Pathian thu ti tluk na chu asuya vanfin na mangin lal chia le thachia na le lainat na anei chu ti tho sak ani a mui chuan ama nge in thi na a shem na chu atwa rang ti asoi chhuaka Davida hne na ami te chanpual dik tak ven that sak tu ra Pathian ruat ani na chu tran chanin zol nei chuan thon thu mi pakhat ti chiat le nek sura zana dom ngai thu asoya kho pakata hiya mi pahni an oma pakhat chu mi hausa ani a pakhat chu mi re thei ani a mi hausa chuan beram ral tam tak le ran ral tam tak aniya mi re thei ero kha chuan beram no anu te tak te pakhat ale avul pakhat chau lo chu engma ani lova ane na afa te ne na puitling an ni a thengzen pui le ano trom pui a ang chunga afanu ang che angai ani a mi ho sa hne na chuan khwaljin pakati awathenga a hne na mi khwal lo thling chu ama biram le ran chu tal phal lovin mi re thei biram no chu achu saka a hne na local patan atala ati a lal thin chu alo thokta phuta heti hian ati a lalpa nun na chalin ka soye chu thil ti tu chu ti lu mai tlak ani chu hetiang thil ati awang le khongai na anei lo awangin abiram no chu ale li in arul tur ani ang ti in nathanan lal chu a en ringa ti chuan akut ding lam chu van lama aphar chawa ursun takin nangma hi ini alom enga tinge lalpa thu pek chungai ne pa amit mu a thil thalau iti mai ati a thil ti swal tu ti chuan Davida ang hian mi mu lova an swal chu khu bo an tuma kumkho ami shing te mu lo le shat lova thil thalau an ti phum bo na an zong thina nima sila kan chanchin kan thlen na turamit mu a chuan engkim saruak le in hongsa in a omzo kani langlo tura thu ruk engma si lo shat lo tura je po engma hek lo nethana chuan Israel te Pathian chuan heti hianati Israel te lal atan syak ka thi chia sola kut ata ka chan chuak chia ipu in ro chu ka lo tir chia ipu nu puite chu i ang chunga ka da a Israel chung te le zoda chung te chu ka pe chia chung chu ala tlem lo tuk chuan thil dang te po ka pek bel cha tur chi alom enga tinge lalpa thu chu ngai ne pa amit mu a thil chalo iti mai hit mi uria chu khandain iti luma anu pui chu inu pui tan ine saka amona thla te khandain i thata chowang chuan khandai chuan i chung kwa chu akyan san top lawang nang chuan min ngai ne pin hit mi uria nu pui chu inu pui tan i chu sakta si a lalpa chuan heti hianati ani ngai te nangma chung ko zinga tang nge yin i chunga thil thalo ka chwa tiranga imit mu nge ya ine puite chu kalak sakang chia i vengte ka pe anga chhun e na ine puite an mut puyang nang chuan arukin iti a ke ero chuan Israel mi te zong zong mit mu chhun e na ka ti ang ati a zol nei zil na chuan Davida thinlung a khei hle a chia le chachian na ati hara adik lo na zong zong chu alo langa in chirin Pathian ma a akona mui khur chungin lalpa chunga thil ka ti swalta ani ati a mi chunga thil thalo ti zong zong hi atwar tu hne na changin Pathian hne na alo kir thina Davida chuan swal rap thak tak alo khoita a uria le betsebi chunga aswal na chu ashe chiang em mai ma se Pathian chung nge ya ti swal ani Israel rama lalpa shak thi shemle ti lum tu tur tu ma an muzo lo na chungin Davida chu ahlawin akhura thiam chang lo le ngai dam lovin Pathian ro rel na chuan apai thlangal mai theya nima sila zol nei mangin thu chu thon ani a
lalpa po in iswal chu ada bo veta ithilawang ti in rorel dik ni chu tun din tur ani Davida chunga thi na shem na chu swala shin afa chunga chuan son anita a chu tiang chuan lal chu sim na hun rem chang pe kani a atan chuan afa twar na le thi na a shem na twar sak tu chu ama thi na twar ain anazok dai ani zol nei chuan ama ero chu he ithil ti hian pathian soi chian na rem chang tak lalpa mel ma de tan isiam awangin naupang ilaka piang chu athinge nge yang ati a afa alo dam lo chuan Davida chuan chong hiin in ngai tlom takin adam na nadila alal kor ahlipa alal lukhum ada a leya atala tala athin lungki a lungain swalna nei silo ama swala wanga twar tu tan chuan ange na nge na achung te jinga upa te chu an thawa le ata chu kai thau turin akyanga andinga nima sila athodu lova mishing ti emo khopui ti emo chu shemtura puan ani hian in ngai tlom na le sim na in vuak na chu atikyang thin he ngai to na hian Davida chu ati chaka naupang nun na zwa turin atong trai ngat ngata athi thu a han sha chuan ngoi rengin pathian thu nei na a chuan a intuluta phubalak na masaber lo thleng ngal ta ama po in dikti a apuana khan Davida chu pathian khongai na a in ngatin thamwana nei lovin a omlo mitam tak Davida tlung na chanchin chertu ten enga nge he thu hi anzia ve chu o engti zia nge wanin ro pui taka achoi moi mi nun thim lai hi pathianin khovela hian a phar chu le ti in anzo thina zol nei Davida azil hauna chungchanga khan heti hian pathian soi chia na rim chang tak lalpa mel ma ti tan isiam awangin ti in asoya chuan lo om zela Christian sa koring lo mi ten Davida nung chang balber lai hi kok chhuakin ne na chang le mu sit chungim hemi hi pathian rilru angpu ani hi anti thina chutiang chuan sa khodem na alo chhuaka pathian le athu chu soi chia tin a oma rin lo na in rilru te chu ati saka mitam takin sa khwana korha in swalti an huaita a nima sila Davida thon thu hian swalti ngamna apilau pathian zilna anga akal lai chuan pathian thinlung ang pumi ti a vo animaya alo swala lalpa hne na inchira akirle ma lo chuan achungchang thudik chu atopa pathian thu in fia takin soya Davida thilti chu lalpa mitmu in swal ani lalpan zol nei mangin Davida hne na thu asoya lalpa thu pek chu ingai ne pa amit mu a thil thalo iti awang chuan khandai chuan I chungkwa chu akian san top lawang ti in Davida chuan aswal sima ngai dam na changin pathianin pomma sila ama ngein achitura lungai na chu asinga amali achung te chung ro rel na lo tla chu pathianin suan ahwa chia nem nge tu ani tunma chuan Davida chu amel mate phiarung na atang te in pathianin ahum thina sola po in achunga engma ati theilaw nima sila Davida bo chian na chuan pathian nen an inzom na ati danglam ta a lalpan engti kong zong ma in thil diklo ti aphal theilaw sola laka aveng angkhan Davida chu aswal ra seng turin athu nei na amang theilaw ama Davida chunga po danglam na nasatak alo omta a aswal sha na awang le aswal na ra rap thlak tak awangin athin lung ake a akhwa le tuite hmuah po atloma ahu hang po anepta a tun hun thleng hi chuan a hmui ngil na chulal pa thopek uluk taka azom na wang ni in apu a nimasila akhwa le tui aswal na shetu te chu zalen zo ka swalama shwain an omdon ta a ina athu ne na te afa ten athu an oina le an za na chu azwai ta a an swal na a azil an trul po in aswal in shan na awangin ngoi mai achu ta a in chunga digna tung ding turin aban achak talawa enton tur thalo tak siamin afa te chunga ngong aneya aswal na in angong chu dang turin pathian a in rol lova anni dan ang chu changmai turin pathianin athen tira ti chuan Davida chuan pathian shemna chu nasatakin atwarani ache swal atanga kumkhat pum hlum chu Davida thlamuang takin a oma pathian lom lo na engma mu tur a om lova
nima zela pathian thutluk na chu achunga a in khaya ro rel na ni le phuba lak na rang taka thleng ngei tur eng ang sim na ma in a khoi her theilo zana le lungai na in ashing nun pum pui ti thim tur chu Davida omdan kok chhuaka an swal thiam lo channa ti nep tum tu te chuan Bible chuang dan bo chian na kong shi omja hi zero se Davida ang hian an swal na le swal ra te atangin hoikir ma se hedam chunga po hian thil shiom le thil kha chu to tor an nei ani Davida tlok na chanchin hi pathian mal som na le du sakna ro pui takadong tu ten him to ka in ngai mai lova in ring renga tong trai an tha thlam lo na na pathian volok na ani pathian in zir tur alo duan chu in ngai tlom na nen zir an lo tum to ti fin fia ani thangthar sang tam tak lo om zel tur ti chuan thlem tu chakna laka an din hun lo om zia an shat pha buka lalpan ro pui taka alo choi moi to Davida awangin pathian chawin athil ti theina in awong thei ani ti an sheta a an himna tur le an chakna chu ama a chaw a om ti sha in setana konga chuan pen khat pen lu po an hlau to ani Davida chunga pathian thutlung na chu puan ani ma po in bo chana ra chu aseng tran to a achia le thachia na chuan chol na amhulo atharau lungai na chu sam som thum pani na a asoi chhuaka abo chiat na ngai dama oma aswal na lia khuwa oma chu ainga thole mi lalpan kholo na neya arwad lava atharawa ti der na reng reng om lova chu ainga thole kangoi reng lai khan ni lenga karum thin na lama karu te hi achang zau vek ani achuna zanin ikutin midel si a katak sa non na po thal rumin thil ati danglam angin alo danglam ta khial kha sam somnga pakhat na hi Davida in chirna thu lalpa zilhau na thu cha alo thlen la ya a au chwa puyani o pathian ingil nei ema wangin mi khonga ila ilaina nana sat awangin ka bo chian na te hi thai bo wangche ka kholo na te hi misil fai sakwarla ka swal hi mitlen fai sakang che ka bo chian na te hi ka sheta si a ka swal hi ka ma a om fo thin ani ichung chawa thil ka ti swala imit mu a thil swal chu ka lo ti ta a thu isoyin thiam I chan theya ro I relin soisel bo ini theinan ngai te kholo na dinin ka oma kanun swalin mi paya ngai te chungril lama te hian takna idu thina ti chuan langlo lama hian fin na mi hria ti rangche husopin mi ti faila ti chuan ka fayang misil faila ti chuan vur ain ka warang limna le lomna chu bengin mi hria ti rangche iru ti tlia te hi a lim theinan ka swal na tilaka hian I mai thupla ka kholo na zong zong thai bo wangche o pathian keima hian thinlung thiang lim tak siamla ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar liang che I hne na ta hi mi pai bo su la I tharau thiang lim hi mi lak sak su ang che I mi chandam lim na chu mi pile la tharau ti nuamin mi chel ringang che chuti chuan bo che tu te chu ikong chan chin te ka zer tiranga ti chuan mi swal te chu ilama an hoi le ang o pathian nang mi chandam tu pathian thisen chhuana te laka mi chan hi mangche ti chuan ka lei hian I fel na thu hi lim takin la a asa ang hetiang hian ami te pung khom ho zinga te le lal ina pui thiam te le pui pa te lal fa te le indo mi te zinga laser an sak fo tura chuan chuan hunung ber te po in atlok na thu an sha theina turin Israel lal chuan aswal na te asim na te pathian khongai na awanga ngai dam na abei se na te chu asoi chuak veka aswal thup bo ai chuan atlok na chanchin hian mi te zirtir thei se ti adu zoka Davida sim na chu athukin adika aswal na soi nep tum na a omlo shem na pumpel tum na omlo hi atong trai na ti ro pui tu ani pathian chunga aswal na tamzia chu a hmu a aril rubol lo na le aswal na chu atena swal ngai dam na chaw adi lova ril ru thiang lim anei nan atong traya thei top chuwa abeina chu Davidan beidongin ati top lo miswal sim le chunga pathian thu tiama chuan aswal ngai dam na le pom ani le na a hmu a
in thoi na chunga lom na inei si lova chuti ni su se la chuan ka pe ang haral thil hlan chunga lung oina reng inei love pathian du zong in thoi na te chu tharau lung chia hi ani o pathian thin lung chia le in chir ngoi hi musit lawang davida chu atlu takna a pathianin akai tho le a tuna chuan atluk ma ain pathian arem pui to zoka amishing pui te khonga ina anga sota ti chuan lim le lomin azaya ka swal na chu ine na ka puanga ka kholo na chu ka zeb dalawa ka bo chhia na chu lalpa hne na thupa ka choi to ang ka ti a ti chuan ka swal kholo na chu ilo ngai dam ta kha nang chu ka bi ruk na mun ini a nang chuan mang an na laka mi hum himanga chandam na hlatein mi hwal vel ti rang davida nunna zo ani zungchanga pathian chu hleineya po in sola pai thlak na chan chu anep zoka swalna rim tuini in alange ti in mitam tak an phun noya nima sila davida chuan aswal puangin a in ngai tloma sola ero chuan zitna chungai nepin sim lovin aril ru atikhawa davida chanchin hi miswal sim le titan omje nei tak vek ani mishinga thlemna lo omle theitop chua beinate pathian chunga simna zikluak le kanlalpa iswa kristarin na konga enton tur ril rukhoi theiber zinga mi ani tharau swal na a tlu le swal purit noya be tral titan fuina traber ani kumkhwa don ani pathian fa sangtam takte swala bo pil to a bansan du le tu ti chuan davida simna dik tak le pathian ne na a in puan chu pomsak ani ti an sherenga abo chiat na awangin atwar ngeya ma se sim tu ro hwai sin na nein pathian dan kong chu zo antum pha ani tu po pathian zil hauna hnuaya chuan swal sema in puang le in ngai tlomin davida ti dan ang hian be seina a ti a she chiangang rin na a pathian pom du tu chuan ngai dam na amu ang sim tak tak tu chu lalpan tu ma anot chok ngai lo he thu tiam hi apeto a ke minrem du chuan ka ang chunga lo tlut se mirem ro se miswak swal chuan a dan chu ban san sela mi fello chuan angai to te chu ban san bok ro se lalpa hne na kirle ro se ti chuan anin alo khonga yang kan pathian hne na kirle ro se anin angai dam na sakhop don si a